প্রেজেন্ট নির্দেশক ওয়ার্ড মনে রাখার কৌশল। He and your, so, GF. He and your, so, GF. He and your, so GF. বলেন তো কি বলছি? আবার বলেন। জোরে বলেন। He and your, so, GF. H for hardly. H for কি? H for, E for, E for every plus time, E for, E for, A for always, A for, A for, A for, N for normally, N for, N for, D for, D for, D for, U for, U for, U for, R for, R for, S for, seldom, sometimes. S for কি? আবার বলেন। S for, S for, now O for one plus time, often, occasion. Now O for one plus time, often, occasion. G for generally. G for কি? আবার বলেন। F for frequently, F for, F for, he and your, he and your. Now H for, E for, A for, N for, D for, U for, R for, S for, S for, O for, O for, G for, F for,